Rituko uchakira chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best nikubago tukimiyo muchobo songo ase nyumba ya Uhuru Towers lirongo lya kabere ase bari nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nchasa marieta nkoro kwa nongaki ana rwaleta marwa irara amange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenya egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenya nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete keranacha Nuga Best ndashugurikerwa nkabango chakira rituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chibonkonyo magongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boiga na maro yenda amanga yale ngo mubero nenta manyete na wenete asamange bakirisi nibutera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Murigereria hobutko bwemeronge bere na gatatu asumo tinyiga bo mwere kimwe 12 asumo akoiga bwechiri bubere meronge bere nene no gosaba kwanya kwanyara koba kugutwara ritko ligiye erigari Jumatatu nabwo gwatware mambi yarenge ntambe kurengo kwarigania bono ase ekionga chinsa ibera senchira yobwekirano butko bware rotunyara koba tugosanga asenchira yobwekirano hari abariki baitu bamangana basangerere kuru ase mambi yarenge entambe karibu sana hoya konkonya kurwa sensemo ya kabere kwaneke buna amangana igama yango chara senchira rengia wetera asumo nubimanyero ni kwa Wilson Makori kurwa studio ya kabere uyo kwenekea mwegine chibicha ngochara senchirengia nigakoro kwa DJ Atsan incheni konkoro kwa Clinton Ndigi balibonsi bago tubwatire kurwa sensemo ye mitandao Facebook na YouTube na Getembe TV tubwatira ne kurbono wikomwele Karibu sana na ndo mwanchumo rigereria bone kionga chinsa ibere sobotko bwara togochaka kurwa se county ya Nyamira se MC we ward ya Gachuba iyo gotoka se bunge ya Kitutu Masaba se county ya Nyamira anyara ko bagakora umuyiga guko bwatoka ebyegwa nebinto ogochia sabor kwa bekira sikia gatano arimo abo baganda gukora buya se chisemi cyabo chinga kecho nigo mweshimiwa oyo kurwa se ward yomanyikaine buna Henry Onsinyo Obwaya anyara ko bagakora ko boria gochia se abayibori kwaneke buna ko bayikabaranga abana babo chinga chiga cyumutumo koigo mutambe bwerusa abigoro basemya gochia sabari kwabo bagandra kwirenda senchirengia irabari gete gochia kwirenda masoma basomotie nyumutangani omwako gocha nigo boigo mushimo Obwaya ari ira gochia kubwatara na nebyombe kurwa senseme yo unenchira ya moyo gochiko kinya amagendra se wodi Gachuba abekoneke bunge ya Kitutu Masaba nkorendera senchirengia muri kito Daniel Ntiri na rogotegore kyonga chinsa ibere asenchira yo boikirano botko bwara Unenchiremo yogosira chisemi ase ward ya Gachuba imeye bunge ya Kitutu Masaba
Elitukugerero omo MCA we wodi ya Gachuba omosike Henry Onsinyo Bwaya nse yo muroberio o Preskila Bwaya uyobeire kogenderete asigika yetanetye 90 bono magoroba ya lero ni babwa tokobokonyi wechibag nebintu bya masomo ebire byengencho uchiasa borokiwa bekirasi kya gatana limo nabalia bekirasi kya gatana kabire wetania aborokiwa chimibire ne 200 namuno aba okora bya masomo abo unencheremo yokoba omoyo boigo hasoko gendera gwekini hasensemo ya masomo rero esa abana bari standard 6 back on the standard 7 in January SH school cha primary chire 22 ewot ya Gachuba abana mbare 10 kurukere school abana 220 atoriki bag chibwate bitabu chibwate geometrical set chibwate chikaramu to appreciate ebintu biria omonene atokoreire na intukoira ndrimbi ya munesa community ukona chinga kichu muskobwa nigo haine kibuna nigabegete meroberio au boyo ko ni kibuna nigo barachiko gendera gosira borokiwa bande hange chimia kyanda mapemo mwako gocha bunencheremo boigo yoko gendera gosira aborokiwa kurwase chiamate chokonyora goise abumarange amasoma batrubaine ko bwatekana no kuwarwa gwe school fees abana abunane ko bangande in January will come up with a figure bale ta report from chiabo buna bakore school na ende torenga kitoko ba post bakore no nyene sanduku na bintu binde tore if you can afford another 3000 na barabu abana abu who do it in January umongina Preskila waya chinga kya sanga nigetaseni kyagetembe otabuna talibuna niko bubwate binge kolende ngoetera soko bwaterna no moyo bugwancha na babere bagokorega haso gosira chiseme boigo na soko enena no nyine chianga na kwagachira chinyumba balia bali no bolemerwa wechingencho ao na abantu bande mubwate bintu mubwate mubekera netie mutari gokonya abantu ena mosome Biblia onyoro mongino rio mentere to matuko konokura kabamoyo mokonye chubwate konyo yomine karamore komo mono ebintu kera sobugima bwane no bwanchani n'abantu baminta bahamati onde nante biri ngane gongo tagerera maiguna tagerera yagenda abande nabakani ndigatiye kone konde taramana wanda gete na fam etambo kireki ni okya umuboro monene bwaborokia baborokiwa baigam nabomenyi be wodi ya Gachuba abwasobwamo bamwireneria ngambiye muno na komenta bona ekigange cyo gukonya bono aborokiwa gotigara chi skuru eri gukinya masomo abo etwachirega igasiri tukeria rero asengenjo yobuya bwo mweshimiwa arorire ngambiya awadi abana aba bagenderete gukora buya mono ase wodi yaye tali loriri tangani umweshimiwa obeire gakonya abana ekyo giasegetira abana abange bakora umukya ligara na barabo bachako bagwade no mweshimiwa tangani to gwakira mbiamono kigendegenekia na andekegenderere igo nigo tuko mwakira ngambia mona sama yayo ne birengererie biganya ariko bakagutwara anyare ko baga kubigendereri tato konya ntutu abana baigaboka na ndagendere ko konya abana bande erinde wodi yaitu ya Gachuba tonyora masoma isaine abana baitu banyare ko babagosoma abo barache ko babarai bankyo igane gati yemeroberio obotreneri kurwase wodi ya Gachuba bwagendere kubeka iriko ene kebuna aborkiwa bonsi nkonyora bareribwa lisaine ryo gukora masoma abo nabuna amasomo ka nara korengania abanda nabataka Kolboterega seni kyagetembe kurega se county ya Nyamira litrene nguruko Daniel Ontiri Daniel Ontiri turwa senchira yobo ikerano mwancho murigaria totigarita se county ya Nyamira mwakilishi wa basubati kurwa se county y'umushimiwa Jerusha Momanyi nikubona rogo sababu chia saba ibori koene kyabuna nko barenda bare abana babo chinga kechiga cy'umutima koyigo mutambe bwerusa koene kyabuna kabara chekorenera kisemi cyaba somutinyo mutangani umwako gocha honyore mbara senchirengia umushimiwa Momanyi nikoboga rogo sababu chia saba ibori beneki bunango tumeka bareni bo yaba senchirengia chinga kechiga cyo gochengero moyigo yoga bwesukuku hase karibuna nigabaruko ababo chekorenera kisemi mutinyo tangani mwako gocha honyore mbabwate chibesa cyo kubaira ase school nabwo niga kwandra egati yari agenda tasobora iboge siasa county ya Nyamira muri kitopol kapokara na robot rwa senchare wekran jinga kijiga bantu bagendrete kurariganya gucengera omuriga habwe Christmas amuno mwako mujya
marai aho nibo bagendere ko bagwesoke na kubaganiria amaya murayo bango muno wesoke na kuganiria mugusi amaya mwakilishi wa Basubati kurwase county ya Nyamira Basubati Jerusha Mumanye nigo nabasabeire Christmas ikija ekere mogosha na abande kirie keke mubwate moinuringa nigo togosherekea asenyenje kwiburu kwa Yesu abande kere togosherekea nigo tokwenda kanisa tuagenda gusaba abande kere togosherekea nigo toko abo muri abesiko mune familia abo muri achama mune community ayo sino gosherekea lakini ariko baimisalende tigatosherekea soko enda soko sasima asichikanisa cheito titukolirikira aba mubagenda musasine bali bakoira na bataka kuragira mukorangana be bangire ibo nanje na sangira monaino nabasabira amaya nasaye bubu ya bonsi abalende huko na wogekere kyo nigo Jerusha ganira abo bari kwani kibunango lenda barabana babo abo barasoma timoko na boigo ko balita kurwase chimbu chimbe asagendera ko bagusegeta umwana nyaruka gosikwa na kubasemya abayibuli kwani kibunango basemya bale abana babo gwanja magimali bamenyerete naende ke togenderera tayo nimenyete abandi mbaro abasali bono igana libaro chenga abana bachirenge bimwerere abana munabona abana baita banyarukango abana ngo turumigu bale sana. Nataka kuomba wazazi wakati huu mlinde watoto wenu vyema kwa sababu abana bale below 18 na abana bale vulnerable, they are not able to decide by themselves. So abayibo bimu kuba decide denda abana batebye sebagwenete gutara baike batebye kibagwenete gukora nigo bigagenda ko bagosemya abana kwene kibunango bwatokani baramone chisagu chimbe ejo kiraturutumbe amagima abana nichinga kichiga che obuchengere meyiga yiga kamuri sikagabu mwirende buya nande mwira na guchi school murabagima baiseke musa ko na mugwata mari abana bamura murwa mugwata marwire mukagera ngi montoro muborera isi igakarire ko baraisi yasikero monto abana bakora tayiro burwire Jerusha boigo nigagendera ko bagakobabulya abananji kwene kibunango chengera bale asenchera engia nakonyeranga umwako gocha chisukuru chichikonyara ko bachikwigurwa asaba semerie kwehororeria egurube yuo ontadi abana ngugura bali school so kumukoragira umanya na kimwagure ndagire ngana na ndi mumanya ngi gakalimambi ekera ngura shareke otiringe chibese cyaro cyo kwira umwana school igo kuragira kora kuno gwaka waida enda ne ndagira enda teko ndagira ndoma yete tai tukolimera cyo gotenga twisanikira igo rende ekerengo kire gintu kagene ne kerengo eri ni prepare abana baitu buya imaita matemo nacha asoke bwango iga abana baitu ba prepared bagende school ekiagere chisemi na chichiragere no nyina bali nse kapisa mwana machani aite buya agenda kwenda iga na chisemi chakanya chancho ile familia yao muiburi no mweli oye ntogoro nigagendera ko bagagoteba una imirimo yakorire nigo yaorokirie ubuya asebanyara ko bakomochora ko ba umurayu kabiri minsi ya Kenya aserumbe yabo wakilishi b'Abasubati yenda kurengana munera atebene cyorokererikia igihugu kinage siasa yentaliranga nazi kunyara ko ba akogenda sebitambekero binde ge siasa so nanje nabona aba surprised ekarona yani inkatwaro mogoko ulibuo kweba sanga kai nyasaye ndo tigasi yengo na gweta gukorera abantu aniekene abantu mbayiroche bande bagetebire igo nambiri naye tu nabeterangiti namba ibere igo yangorogetina I'm capable, I can be able to do na hande kumbe no ko nyabantu nyonte ina gendo bugabana abo baroche ngumuntu yo mirimo yaye na birachegere mukini yake so akire nimuna mwamboria bugabana mbori kero muntu bogateba nga mukungu tachyo bugabana na bonko bori naenda sima ikerere bono tiga abantu bamanyenga pressure ribono yaikire senenje nkoye teba ngale let it be tiga kebe mukungu will be one of the contenders naenda bali front line ase bugabana bwa Nyamira lakini ase bono gabana yaitero ororo abachumbe aba MCA ntobwateri batokorera abantu baitemiro for the next 2.5 years iginko reporteri getasene cyo wanjete kya Gatembe kurugiga ime county Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara
Nemo murikito Paul Kapokara na roboti rwa senjira yobo ikiringo rwa se county ya Nyamiro mwancho murigera bono tokora na se county ya Kisii niga egati yabarai kurwa sensemo ya Kiore wodi yabo Kimonge bunge abo machoge boro bwa se county ya Kisii banyariko babago yesoka na kuruko boria hochia saba na inchi kwena na amaskani hochia se egati yabarai baribare ase birogo na bega sibono barure okosaba hochia se abarai baribara ase birogo na barabo kwena kibuna kwena na bara maskani barabo ase barabo bunenchire moyo hochia kwena kya ogwikiranirwa kwa magendro ase enchirenge asekeri batete bono siasa nigo chitaraika ange asebono barugo sababu igogo chiasa baibori kwene kya bunanko barinda bara abana babo ande mona sogo taye sona ni ase chisabu kira chikwira barabo kwe sona ni asogo tumeki gwibinyugwa byogo tindia nabono nigo barugo kurugo tindi asegati yabanta babere bako ni binyugwe biga byogo tinde go chiasa apasaga ase chinsemecho nigo bara chikwe mukeriwe getambukere tindi kerichiko bali tangoro kubuna Lucas Mabore mwalimunde in the principal school ya Gorunga ke Kongo 2DB secondary school liera likanyenya kala mutagete generation ya itesire completely inubwatera na go protect umuntu ko neli umwane nyasole gosamaru to me inje inkonyole korange na seito ngo ite manyete nanda ende igoro yako yana bantu mbarase bibiri mume nkoro bare go ita bantu lakini nande babesu cyasi nyasaye onyoro omuntu buno oyo okoneria abana baito ebiregwe ebibibe oyingo itale generation nyora ndituwa gwata abantu bakomote binga yata keire gotoka ini yasago abekeretiki muno kubwa komotiga ko bamoyo goita abantu abange. What about you moibuli otali ready ko yiro mwane school amasomo igare free mochumbe mbuya muno injende charge school ya nere charge bada bana barwetu burabuga iga all of them banyorete pasali in that school. That is very good. Ekarumo kuruji pasali no moyo yomo yomo konya baibuli nandi mwakonye chiskuru cheito capitation chiaga chikabuya na bali sikono baro barenta abana cheito ga basoma baito tie basiku mushimiwa tie nyasaba chingu ekiagara abantu mbali bakona kurama barai na muntu utana kwa murai inkyo koramera barai ekiagara chinga kitobaete libaga kibakore mermo enga kiegoika mtoko akoli ngangi bakoli okora matalirichi nyora basara barai baito mugambe na barabo mubatebi asuro cha makosali ekina kitutageti iko bali ba mintu bakora mabarai teruya mheshimiwa tiasikwe mheshimiwa waitu bonsi tibasikwa sechinga kiechiga Toska bose mwancho morigeria umujumbe we bunge ya bobasi mbe county ya Kisii mheshimiwa Innocent Obiri niganyara ko baka gwesokya na kubatoka ujumbe yoko baganira ya Christmas yekia ababwata nkurwase ebunge yaye asebono habaganira mwaka muya ogocha bwa magendro na boigo omorembe aseboiga yareire meroberio heria agendrete kobeka bosabe kiryo gocha kwane kyabuno mwaka ogocha na chigo ikirani go boiga rure segeto gocha ase abasaye kwane kyabuna nkwebeka bara senchirenge yoko bwatera chisemi asebona atebire ABCI wetera sekiganja ya CDF nigera chekwa nikyo mwako gocha nechikubatoka chibasari hejira cheko bakonya basaya bwo kweganderia sensemo yabo yechisemi ngoroli bageliga wa gukwanya abasi naende na mono ko basabira Christmas yekia kigwato molembe amono mwako muyumuya na rugwato molembe tutambukira umwaka onde 2025 umwaka oyo no of course kama gare munanga kiende yonsi no wale challenges chiaye lakini guys bobasi tindo chose no wate challenges chinene ntobwata ito kororo agenderete na yanda itu akolire na yanda itu pangete tindara ko twanyoli challenge bunense twatwali challenge ito uchumi ya Kenya telingi ya muno lakini inde president ya tebire ngo yorosiere abo tokwegena ngane nagendera ko yorosia abantu baito babinyukira sense sogotaka ugotatwara ase maybe ibintu bitari ko korubuya egere bigenda to korubuya ense tekine mune constituency ibintu binene manne kabisa twakolire twarosire bira twamentere birasi bingo mwako biga ibinde bigendera te ibinde byaelire ase chisukuru cheito cha primary na secondary twamentere birasi saiti 20 byaelire bigo kolegazi ande binde mbire twaena na lero 13 twa chi contractor chikorosia na biri bindi byalengo ebikuru
twakorire bursary ntwanyirwe this financial year yiga nali twakinetie bursary fund twakaira abana shiringi twanyorete 2,000 tukajike 7,000 ntwamanya twamanage ku 10,000 kiro mwana abakwenda university na tertiary institutions iwo ntokanyite chiweze chinde babe patient yake naende toruchu bursary icho achikonya abana kwenda school. Mwancho murigeria chidagika 15 na ibere goro ichinsa ibere chiabo na botuko omoerio bwe kyonga chinsa ibere nseme ntangani kurene ginkure na sensemo ya kabere tunyarko batoko sanga amange lakini kurene nko inyorie ituko riare ronto chuko tware nkwana yeye masemo no mheshimiwa Anthony Kibagendi oyoro mujumbe bwe bunge ya Kitutu cha South County eiga ya Kisii anyarko bakago twera mange ekero kwandra siasa na magendro kurwa se bunge ya Kitutu cha South kurwa se county ya Kisii orongoro ma rwagusi na nyako batuko kwandra siasa na magendro echo chigendrete ase serikali ene higoto uskare mheshimiwa Anthony Kibagendi onyara kubaka wikana se studio ntochikonya kabatuko twara nere enkwana yeye mase matwere amange igwari bonsi babwata maborio mwancho muri na bogosanga na intwe namba ito yes studio kaiganwere ase screen yago gagwo abeko bari bago tubwatira sensemo ye mitandao Facebook na YouTube nabokonya kubeka ribori yago chinga kecho chikoika mheshimiwa Anthony Kibagendi nachikonya kubaka gosanga naye ayonsi DJ Atsan kurasa studio ya kabere toko mwari baga araso achiduka ke akane bills kidogo toko na sensemo ya kabere tunyarko ba toko gendra Etuka yo mwomo ya Uhuru Superstores iye gutuke miliono chubu songo iye konya ebintu au asili gulidigo kona mubuko mkonya bale ebintu bubwaga chibuna bono amabati kurwa siche company au emesumali yechingenjo chonsi chichuma chubwaga chichengenjo chonsi chiwaya abuna bono binding wires chiwilbaro chisimiti chubwaga kurwa siche company au egati ebintu binde winge bubwaga chi mwigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati bintu binde ebinge asinse muje bintu by'enyumba mkonya bale chi mattress chechingenjo chonse nabige chire cheche size au babata chitangi cheche size au mkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yechingeni kurwa siche company au amasi ya mandasi kurwa siche company au ayayo koruga chichumbi chisukali egati bintu binde byobotomeki Uhuru Superstores igababwa tobo korelyo buya chingatoko bule bintu asetukeye mpwate customer care yego segesekera chi customer buya chingaki bakobora ebintu igabo bwate chigari echo chikokora obusumbi busabi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliya sorabe igabo toka ine yo muchubusongo ase nyumba ya JM Towers amene duka ya Safaricom ine yo muchukisi asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Goseng 0111116150 Goseng wetrasa nandego 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwancho murigeria karibu sana naenda sensemo ya kabere ye kionga chinsa ibere tunyarko batoko gandra kwemanya na bono tokwera nase obugatakati bu muchubo songa se county ya Kisii ase umusacha oyo mo gwe myaka ya gatwa anyara ko bagako bosomo chando nyarko bago kwenekiwa ekera nyarko bakago toka gakumanya na kimubere no musubati ubande gento kirira barabuko bwatana na boigo kirira barabuko nyarko bakoirwa gwika ase umubwenya uyo gutumeka mariogo ye kenyeje nyarko bagako sonsoro muri kito dipo na sanya na nyarako bagako bwateria egakore kya senchira yobwange nabono twarege na robot yorga asenchira yoboikirana
ego kora kyobosoku nigo kene kigwa imeyo mucho bosonge mambi ya rero maega ya babira bwe bagotebekana ko babanchani gotigara asege kuri kyoboka yayo. Mungu alikuwa anaishi nchi za nje, akaniambia bibi yake anamsumbua, alikuwa anamwambia akuje huku nyumbani, amempa pesa hela kidogo akuje atumie. Kila anapompigia simu amefunga simu, akaamua mwenyewe aje aangalie kuna nini. Alipokuja akapata bibi yake nyumbani hayupo na bibi alipotea. Ikabidi aje kwangu ili nimtafutie bibi yake ako wapi, na kama labda ameenda kwa mwanamume mwingine niweze kumfungia, na mimi nikamfanyia hivyo kwa sababu ni kazi yangu na ni kipaji changu. Nilipofanya ndipo nimeweza kuona mambo haya matokeo. Babera bu nige gotebekana buna omusubati oywe nigarenge omurugi bw'omusacho mungao nigo bono baetirayo maega yo musacho oywe kurigia obokoreri bw'oborwaria kurwa somu nyagitari yo mu bwikenyeji. Kuja Kenya nikamtoa pesa ya project, anakuja kujenga nyumba yenye tulifanya kutoka ng'ambo tukamaliza, anakuja kujenga. Sasa yeye anakuja kutafuta plan waza 2 months ago mpigia simu ingi. Sasa ni ile mpaka nikapata rafiki yangu akaniambia nikuje kwa mama Risiki, daktari Risiki. Kuja ngafanya utafiti pole ngakuja ngaleko kwa mama Risiki, kaniambia itawezekana kumpate. Nimeambiwa muda, nimeambiwa siamini. Unajua wanawake vile mmekana kwa nyumba hawawezi amini. Gusangano munyagitari oyo bono nigo abwatukirege kurirege tindi uchiase bali babwate chitabichi ogotasika chinywa mochi abande. Na hiyo pia ikaweza kuwa fundisho kwa wengine pia. Zoea vya kulichinja, usizoea vya kunyonga. Unajua vya kuchinja vinaua. Kwa hivyo vya kunyonga vinaua. Zoea kuchinja mwenyewe, zoea kunywa maji ya kisima chako pia. Usikunywe cha mwenzako, mambo yatakuwa kama haya. Na wale wengine pia wanasumbuliwa na wakaribisha pia mkuje nikaweza kuwasaidia. Na si hivi peke yake, nasaidia mambo mengi sana. Pia uko na mpenzi wako anakusumbua, njoo. Nikaweza kusuluhishia mambo haya. Nonyarabo omusacha bw'omusubati oyo nigo bonaragege koreke igako gosoku anene guchesegesa ku kyomugusi. Ambia unataka kushuhudia ukweli umeshuhudia ni na nyori no mahena kabisa abakungu atukubajireze bato ugo tumajibeza ayo menetensiko muri bokonde bono base ari bawo tukubese bawo tukutumaga kibese ya umenya tayensi uitugaza jinse Jones nyorege ntabana mbade nera ate gutumeka kuri nabasacha bandi kana chimba ayu sana ayu ausiba mindawa ane mukungo mwami neti mokurane uburangityo ndo chakukia kategete. Ulipoteria egitaseni kya ukiagetembe kuru igasomo chobosungu literene nkoro kwa Dipon Asanya. Ega kore kyo ichani agago mwancho murigeria oyo no murikito Dipon Asanya utwarege no roboti rwa senchira yogo ikanto kuskabosyo bono nige gati ya baraikuru ase county ya Tana River abarobanya ariko babagwe soke na koria eira yogo chokombo atesia serikali ya Kenya Kwanza insio baraibwa ya muraibwense ya Kenya muskuli ya Muruto ochikoria kuikirane gati ya magendro ase chinsemo bakuragwa no masenata bwe county yo Mheshimiwa Danstan Mungatana nigo bono bate biro kubwatarana hegati ya baraikuru ase chinsemo chonsi na kira chekone kyo murembe na bwe magendro ase chinsemo chonsi. Sisi tumeamua kama viongozi wa Tana River ya kwamba tutashikana na Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Na nyinyi watu wa Bura, watu wa Gariseni, watu wa Galole, tunataka sote tutembee safari moja. Tutembee hapo kwa president, tukubaliane. Hapo kwa president tukubaliane sote, tuseme kwamba rais ni Dr. William Samoei Ruto. Ni wangapi wanasema ni Ruto? Hebu tuseme rais ni Ruto. Nikisema Ruto mnasema hoye. Ruto! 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 Hata yeye amesikia. Kwa hivyo mimi watu wa Tana River tuungane, tulete serikali mzuri. Sina hiyo mwanzo. Serikali ya kuleta watu wote pamoja, serikali ya kujali wananchi wa Tana River. Sina hiyo. Mimi nimechagua kwa tikiti ya Azimio. Lakini leo Joho ako wapi? Ako wapi? Serikali. Kenya mzima iko kwa serikali. Kwa hivyo nani ako na uwezo wa kugawa nje serikali? Lakini sisi kwa sababu
hata bila kumpatia kura yake wengine wetu. Mheshimiwa Rais ametushika mkono, anatusikiza, anatusaidia, na kama kuna shida ako na sisi kila wakati. Kwa hivyo hii dukuduku ya kusema maneno mengine ya porojo na nini ya wanasiasa wengine, kuna wanasiasa tangu jadi suna yao na ibada yao tokokora mwancho morigeria maiga yegati ya aba wakili haiga Kenya kunyarko baba komochia ebigambero asogotaikrania hokona cha ebina senchirengia na bigo koenekia obokurumi nigo bonegati aba wakili bigo banyarko baba goesoke na kugendera kwegera ekegambero andamono insi yoboraibo mona chebino monne haiga Kenya Chief Justice Martha Koome bakoroga mono wakili Danstan Omari nigo bono bamochiregati aba wakili abo babere bakogendia emirobiri tari yekene bosukwa na chinkwa na tari chekene igoro yebigambero haiga Kenya sibono batebire obosibore wense ya Kenya nigo bokwenekiwa ase ebigambiro nabigo mbibwente kwewa maskani that nobody in the judiciary or none of the advocates like me and Shadrach will enter into the arena of abuses. Harvey can continue abusing people. Harvey can continue abusing judges. Harvey can continue abusing judicial officers. We are seeking to get instructions to make a formal complaint to the DCI over the conduct of Harvey on judicial officers. The reason why judiciary is independent and is above reproach is to ensure that citizens have trust in their judiciary. Harvey is inciting the public so that we go to 2007 time where people will have no confidence in the judiciary. This is similar like economic sabotage, but this is now a sabotage that I've coined that it is a sabotage to spoil the total face of judiciary. If anybody has a complaint against the JC or judges and magistrates, there are procedures to be followed. Let Harvey and team not use mob lynching to achieve what they have found. Mwancho murigeria chidagika mirongo 3 chia butokirigoro ye chinsa ibere chia bono botuko no tokira omweri obwekionga chinsa ibera senchira yobo ikranu kuneto skaro mwancho murigeria nkore na tore ase kagetari getamba senkwana ya getembe una na Chicago komanyari tukoria rero ha se studio ni gotura chego sange nkwana ye masemo no mheshimiwa Anthony Kibagendi oyokorokoro ase bunge ya Kitutu cha South ase county ya Kisii tunako batoko sanga mange kubwatikana na siasa amo na magendra ndemona ase bunge ya Kitutu cha South tunako batoko kwanda na boigo orogongo ruwa husi na siasa ichigendrete ase serikali enene andemono kurwa sense media yo kwameria serikali kwenda sabonega kugotigera obosemi bwagetembe tuskare kurena turasege kagetari getambe Baraka ninjo getembe ninjo dorome mangana mazi bangina ninjo ye koboko kemunwa le tata ekeriyo tabwati ngokebekere tangi gitaraso mun ngerikiao ke ye koboko kemunwa be kamunwa kibwatere mbotobai ke koboko kemunwa tiga kebeka koboko kebeke munwa njo kono bwatere ndo koboko iga kebeke munwa ke koboko kemunwa keriyo tabwati igo tubwati tiona ko kwabeka bintu getabu igo tutara korera gazi itoko no bora beto bigo konya akimugusia tena ke koboko kemunware njoga ko koboko njogona kotabererie bintu bigabwaye kebeke bwatere mboto kintu kubwate korere gazi na giago konyire Baraka ninjo getembe ninjo dorome mangana mazi bangina ninjo